Kardom Karbi Anglong, pini birta chobai news ahin pen. Puthot adap abirta arjupon sinang. Pini kethan abang neli men lake Kelvin Rongphar, birta chobai, Kelvin Vlogs Gaming ahin pen, channel ahin pen. Lasi pini birta kelongpon ateng pulote, non alom la kachethang lo. Penang an alam dolo lapen arjupon longlo. Labangso birta chobai alam kerudun long ateng pulote, non alom la Sanglangthap alangroi lang kachinglu atum penang an dolo. Bonsitame labangso kachinglu un ahut inut animsopi arbor jingdang bodetpo. Labangso aputhak penang an atum ritarli ponlo. Lasi nelitum birta angton pen kerudun long ateng pulote, penang an riso ejang atum kangtang kangtang, risomar kangtang kangtang atum ritarli bomlo, bonta parbi bomlo, bonsitame labangso arbor jingdang longledet pusi birta ritun long. Lasi kosonsi keripon longji, kelongponji ma pulote, penang an atum council pen sitame komatsi kelong thek ma, penang an ritarli pen kelong thek abang aling aphan sitame lakh 5 tangka piponji pusi birta chobai ahin pen birta ritun long. Tangte a video langpon sinang. Non anta penang an risomar kangtang atum ritarli ponbomlo, alang ke kethepik lapu ta kali, akeng phungu donvet bonsitame alang ta chethengpik an lasi koson pen ne kobo pen dong angbo choklo ne bonsitame riponbomlo, ritarli ponbomlo. Bonsitame latum labangso arbor jingdang longle tik sangse pusi alanglitum ri chepeduk ponbomlo. News Desk Report, Kelvin Vlogs Gaming. Ya birta ke lapu-an si kangtonlo, dome thame, kurvangthu. Peace.